Turaykuna, ñañaykuna, allillanchu kashankichis, napaykusunkichis, ñañaykichis, panaykichis, Jessica Aedo. Kunanpas kutiramuniña, imapaq periodicokuna willakuyninkunata ñawinchananchispaq. Hinaqa qallarimusunchis pacha. Illapachay p'unchaypi 24 p'unchayña, febrero killa qallarisqanmanta pacha kay willakuykuna kashan. El Peruano willakamun. Gobierno pisi pisi llamantas yachachijkunata CTS qullqinkuta kutichipunqa. Chaypaq ministro de Economía y Finanzas propuesta nisqata ruwanqa. Kunan watas chay llank'ayta purichinqaku. La República apamun. Teqsimuyupi llakikuy kashan. Rusia suyu, Ucrania suyupi bombakunata t'oqachishan. Ucraniapi, Klep llaqtapi, llaqtayuqkuna chay bombardeo nisqata uyarispas mancharisqas riqch'arinku. Hinallas hukaq llaqtakunapipas kashanku. El Comercio apamun. Rusia suyu, Ucrania suyuman bombakunata chayachishan. Rusia suyumanta umalliq Vladimir Putin kamachin militarkuna Ucraniaman haykunankupaq. Llaqtarunakunata amachanqaku nispallas ichaqa hatun awqay qallarinñas. Correo willakamun. Perú suyunchispi sapanka pachaqmantas 57 peruanukuna Castillo kamachij kasqanmanta lluqsipunanta munanku. Chaynata Ipsos empresa encuesta tapukuyninpi willakamun. El Diario del Cusco apamun. Yachachijkuna CTS qullqinkutas pisi pisi llamanta chaskinkuman. Gobiernupaq manas chaninchu Congreso kamachiyta ruwasqan. Yachachijkunaman llapan qullqinkullataña kutichipunankupaq. Perú 21 apamun. Lapischamanta llank'aynin. Audiokunapis uyarikun Vladimir Cerrón ruwasqan. Payllañas kamachin Partido Perú Libre llallisqan llaqtakunapi. Hinallatas gobiernupipas kamachishanman. Ojo apamun. Llaqtan riman. Ipsos empresa encuesta ruwasqanpi sapanka pachaq peruanukunamanta 70 kamachij Castillo llank'aynin manan chaninchu. 57 lluqsipunanta munanku. 52 kamachijta corrupto hinas qhawanku. Willakuykunaqa kashanraq turay ñañaykunanqa qara k'umpu hayt'aymanta willakuykunata ñawinchasun. Depor willakamun. Kaypi kashani yachachij 2 killamantaña Lapadula waqmanta puqllan. Benevento equipunman kutipun. Tribunamantas Gareca puqllayninta rikusharan. Tukunanchispaq libero apamun. Nina wasiman puri. Alianza Lima ñas kallpachakushanña suyana llaqtapi puqllananpaq. Puqllaqkuna kallpachaq. Yachachij Bustos, Benavente, mana hinaqa la bandera puqllaqta apananpaq akllarinan kashan. Kay kamalla willakuykuna aypariwanchis turachay ñañachay. Kunan p'unchaypi llapan comadrekunata p'unchayninpi tukuy sunquywan napaykuni. Allinlla kakunkichis, kusisqalla ama waqaspalla nuqaqa paqarinña kutiramusaq. Paqarinkama.